ngomong nih. Ngomong apa? Kito kan lah lamo kenal kan, udah deket jugo kan. Iya. Wong tuo adek jugo kan lah tau samo kakak kan. Sebenarnyo kakak ni galak dak samo adek? Maaf, Kak. Apo, Dek? Aku bukan dak galak dengan kau. Aku lah nganggep kau jadi kakak aku. Kito nak mano, Ber? Basing. Kito nikmati suasana sore. Nah, iya. Aja kemarin. Kecil. Bentar, bentar. Itu kayak cewek aku, Ber. Aku lagi deket samo dio itu. Itu. Aku lagi deket samo dio, Ber. Oh, Niken? Iyo. Oh, jadi dio main belakang samo aku. Oke lah. Oke. Bro. Bro. Biar. Dak nyangko aku, Ber. Wah. Dio ngomong dak bakal ninggalin aku. Apo cubo, Ber, buktinyo? Dio selingkuh, Jok. Yo, kalu dio nak cak ini, oke. Aku bakal lari dari dio, Ber. Dengeri curhat aku, Ber. Aku ni curhat samo kau, aku galau, Ber. Kau ngapo? Masalahnyo ni, mah. Apo? Galak jugo, mah, samo dio. Seriusan, Ber? Iyo, serius. Jadi selamo ini? Yo, aku galak samo dio. Kamu tak pernah tahu bahagianya aku setelah ku menemukan. Samo nasib kito. Pacik.